Energiatähised ei mängi kodu soetamisel suurt rolli. Inimesi huvitab eelkõige kinnisvara hind ja asukoht. Turvalisuse tagamiseks langetatakse Tallinnas tõukeratastega liikumise piirkiirust. Sõita saab kuni 20 km tunnis. Tere õhtust, on neljapäev, 30. märts. TV3 eetris on Tallinna uudised. Täna otsustas Tallinna linnavalitsus, et jätkab Tallinna suurhaigla ehitamist. Linnapea on seisukohal, et haigla ehitamine on vajalik ja linn teeb kõik selleks, et haigla valmis saaks. Tallinn on investeerinud ainuüksi projekteerimiseks ligi 4 miljonit eurot. Tallinn on jätkuvalt valmis omalt poolt kehtivat lepingut täitma ja projektiga jätkama. Selleks on linnal ka õiguslik ootus, sest vaatamata riigi möödunud suvisele otsusele on seni ajani Euroopa taastekava otsus kehtiv. Keegi ei ole seda muutnud, tühistanud ega kehtetuks tunnistanud. Ning riik kohtus väitis, et formaalset otsust veel ei ole. Riigil kindlasti on kohustus pakkuda elanike tervisehoiu teenused. See on just riigi kohustus, mitte omavalitsuste kohustus. Ja mul on ka retooriline küsimus, et mis juhtub, kui linn loobub sellest koormusest ja pakubki riigile seda ülevõtte. Et keks siis hakkab vastutama taristu eest, mis omakorda mõjutab teenuse kvaliteedi. Mina praegu lähtun sellest, et Tallinna haigla on vajalik, see on projekt üle riigilise tähendusega. Tallinna haigla peab teenindama umbes 30% Eesti elanikkonnast ja see on riigi kohustus osaleda selles projektis. Rääkime ta sellest, et projekti alguses meil tekis õigustatud ootus, mis oli ka esialgu riigi poolt kinnitatud. Oli ka lubatud konkreetne summa. Projektiga on alustatud ja me jätkuvalt ootame riigi osalust. Linnapea endib, et vanade haiglahoonete töös hoidmiseks kulub linnahaiglatel üha enam rahalisi vahendeid. Ning mida pikem aja peale venib uue haigla ehitusperiood, seda rohkem vahendeid tuleb investeerida ka vanadesse hoonetesse. Uue Tallinna haigla eeldatav kogumaksumus on 537 miljonit eurot. Sellest planeerimise, projekteerimise ja ehituse kavandatav maksumus on 450 miljonit eurot ning investeering seadmetesse 70 miljonit eurot. 280 miljonit eurot loodab Tallinn saada Euroopa Liidult. Energiamärgised ei mõjuta kinnisvara turgu. Kodu soetades huvitab inimesi eelkõige hind ja asukoht. Samas kuulub üle poole Tallinna elamufondist just madalamatesse energiaklassidesse ja pisut vähenenud on A-energiatähisega kodude müük. Kinnisvara turul on näha, et paremini lähevad kaubaks ikkagi pinnad madalamates F- ja E-energiaklassiga hoonetes, sest hind on lihtsalt soodsam. Millisesse energiaklassi maja kuulub, see inimesi väga ei huvita. Kinnisvaraga on sõike lugu, et kui inimene hakkab nad kodu ostma, siis energiamärgis ei ole esimene, mida nad vaatavad. Ostjad huvitab ikkagi asukoht, mis selles piirkonnas pakutakse ja kas tema laenuvõimekus välja mängib. Ja seal me aitame siis talle leida vastatama võimalustele. Asukoht ja hind ja kodu kommunaalid, üldkulud. Võrreldes eelmise aastaga on LHV Panga andmetel vähenenud just A-energiaklassi kodude tehingud umbes 15%-lt 9%-le. Väike langus on toonud nii LHV kui ka Swedbanka välja kampaaniatega, kus pakutakse null intressiga pluss Euribor kodulaenu just A-energiaklassi hoonete puhul. Selgelt A-energiaklassi on tulevik. Me soovime oma kliente omalt poolt sellega ka toetada ja ühtida tähelepanu, et kodu on väga pikaajaline investeering. Ja täna panustades A-energiaklassi tajub klient seda kasu veel väga pika aega, et madalamad kommunaalkulud, vara väärtus. Kui inimese endalt soetab, siis ta teeb teadlik otsuse, et ta investeerib pikaajaliselt oma madalatesse kodukuludesse. Teatavasti suurem osa Tallinna elamufondis kuulub aga F- ja E-energiaklassi. Tuleviku vaadates näeb Maia Karro, et huvi sellise kinnisvara vastu ei vaibu. Ostetakse ja lausa kolleegidega siin ju infot vahetama on ja siis ikka loed üle ühe meili on ikka see pool, et ostetakse sinna piirkonda eelarve 150 000, võib olla remonti vajav.
ja isegi kui maja ei ole renoveeritud. Need varad on ka finantseeritavad igati, et lihtsalt ongi tingimused teised, aga üldiselt me lähtume ikkagi lõplikus pakkumises kliendile kliendist, tema maksevõimest, tema sissetulekustest ja kohustustest, mitte nüüd niivõrd varast, et vara on seal kõrval üks näitajates, mitte ainus. Ka vana paneelmaja täis renoveerides võib saavutada lausa B-energiaklassi. Sellega suureneb tunduvalt ka hoone kinnisvara väärtus. Tallinn soovib tõukerataste kiirust vähendada. Kuid nii kaua kui Riigikogu vastava seaduse vastu võtab, teeb linn koostööd tõuksirendi firmadega. Erinevad tõukerataste firmad rakendavad ise kiirusele vastavad piirangud. Tõuksid on taas linnas ja nädalaga on toimunud juba 3 inimvigastusega õnnetust. Linnavalitsus kutsus hooaja alguses rendifirmad, politseiesindajad ja transportiameti inimesed kokku. Vaadati üle ka sõsarlinna Helsingi kogemus. Helsingi nimelt viis sisse kiiruspiirangu ja nädalavahetuse öise sõidukeelu. Eelmisel aastal oli kiirust vähendatud ja 15 km tunnis ja selle tõttu siis ka liikluses kergliikuritega õnnetustes vigastavate arv langes. Ja muidugi Helsingi läks ka veel nii kaugele, et tõi välja öisel ajal üldse liikumispiirangu, kus siis reede laupäeva öösel ei sõidetud ja see andis siis marginaalse, päris tugeva õnnetustes vigastatud languse. Linna teeb murelikuks nii tõukside kiirus kui parkimine. Kui parkimiskorralduses leiti eelmisel aastal kompromiss ja linn eraldas tõukside parklate jaoks kohad, siis kiirust niisama lihtne piirata pole. Selleks tuleb muuta liikluseeskirju. Need ettepanekud said tehtud korduvalt ja riik on kinnitanud korduvalt, et sellega ka tegeletakse, aga kuidagi juhtus nii, et jälle ei jõutud uus riigikogu, see tähendab seda, et see protsess algab nullist. Bolt on ise sisse seadnud kiiruse piirangud. Ohtlikumates kohtades, nagu näiteks Vanalinn, on see kuni 15 km/h. Selline piirang on võimalik sisse seada igal rendifirmal. Me oleme seda juba ka teinud, et päris palju on sellised piirkondi mitmes paigus Tallinnas. Mõel omavalitsustes, kus on just nimelt see aeglasema kiiruse piirang kehtestatud ja me oleme ka ainus operaator, kes on kehtestanud nädalavahetuste öisteks aegadeks üle riigilise kiiruse piirangu kõikjal. Inimesed on tõukside suhtes eri meelt. Enamasti peetakse praegust lubatud kiirust kas parajaks või isegi väikeseks. Mõni aga soovitab asja üldse ära keelata. Ma keelaks poolnete üldse ära. Seda on anda rikkul kogu liiklus eeskirju. Ja 20, äkki võiks olla okei. Okay. Ma nõustun, et 25 on hea kiirus. Praegu ongi lubatud 25 sõita. Tallinn soovib ka vähendada tõukerataste hulka vanalinnas ja hajutada neid rohkem teistesse linnaosadesse. Paraku võib juhtuda, et sel hooajal Riigikogu liiklusseadust muuta ei jõua, seega ei ole tõuksijuhtidele ikka veel alkoholijoobe piirmäära. Täna alustati Stroomi rannas vee all pinnases oleva õlireostuse likideerimist. Seda tehakse ainulaadse meetodiga, mida seni pole Tallinnas katsetatud. Tööd peaksid valmima järgmise nädala lõpus. Tööpiirkonnas on viibimine keelatud ja ala on valve all. Linnaosa valitsus palub järgida piirkonda paigaldatud ajutisi liikumismärke. 2022. aasta juuni lõpus avastati Stroomi rannas õlireostus. Uuring näitas, et reostus pärineb vanast rassist, kuhu reostus on aastakümnete eest sattunud õliküttega katlamajadest. Täna vähem kui tunni ajaga pumbati pinnasest mahutitesse üle 1000 liitri reostunud vett, mis lõhnas nagu... Ja siin on siis see reostus. Väga kange. Lõhn on nagu bensiinil. Vastavalt likvideerimiskavale lastakse reostunud pinnasel kuivada spetsiaalselt selleks ehitatud nõrutusväljakul. Reostunud pinnase vedu toimub esimesel võimalusel ja see suunatakse utiliseerimisele. Õli nii-öelda see veega võib siin olla umbes 20 kanti, aga loodame, et saame vähem. Õlireostuse likvideerimiskava näeb ette ka pinnase proovide võtmist ning akrediteeritud laboris analüüsimist, et kinnitada nafta saaduste eemaldamist.
Tööde lõppedes tööpiirkond korrastatakse. Tööd peaksid lõppema järgmise nädala lõpus. See on täna selline finaal, et me jõudsime selle kaevamiseni. Ma arvan, et me oleme järgmisel nädala lõpus kõik hea korrastanud ja hakkame rannahooaega ette valmistama. Eesti Lastekirjanduse Keskuses avati kunsti näitus, kas Läänemeri jääb meiega. Näitusel on esindatud Poola, Leedu, Eesti, Läti ja Norra illustratsioonid ja Gradinari kalli nukud, mis loodud raamatust Baltek. Raamat kõneleb Baltekist, noorest ja targast Tursast, kes koos teiste mereasukatega muretseb plastikuga risustatud Läänemere tuleviku pärast. Iga kunstnik on püüdnud Balteki lugu interpreteerida omal viisil. Ökoloogilise katastroofi ohus Läänemeri on äärmiselt aktuaalne teema nii rannikualade elanikele kui ka kõigile neile, kes armastavad Läänemerega piirnevaid alasid. Väljapaneku koostas Gdanski Läänemere kultuurikeskus. Näituse korraldab Eesti Lastekirjanduse Keskus koostöös Poola Vabariigi suursaatkonnaga ja näitus saab näha kuni 20. maini. Argentiina tango on pugenud eestlastele südamesse. Aina rohkem käiakse tango tantsu treeningutel ning võimalusel ka ühiselt milonga õhtutel tango muusika saatel tantsimas. Üks selline kontserttantsuõhtu on tulemas ka Nõmme kultuurikeskuses. Selline näeb välja üks milonga õhtu Buenos Aireses, kus tantsitakse tango muusika saatel Argentiina tangot. Argentiinas ja Uruguays tango tantsk umbes 100 aastat tagasi tekkis ning tegu on väga sotsiaalse ning intiimse tantsuga. Tango üks erinevus võrreldes teiste tantsudega, me kallistame teineteist ja me oleme tülevalt koos. See ei pea nii olema, võime tantsida ka lahtises võttes, aga hästi palju on seda suurt kallistamist. Ja öeldakse, et tango tants on nagu 12 minuutine romants. Ehk sa saad kokku, suhtled teise inimesega, asi areneb ja siis lõpeb ära ja siis minnakse kohale tagasi ja kes soovib tavaliselt minnakse uue inimesega vestlema või tantsima. Võimalus Argentiina tangot tantsida elava muusikasaatel avaneb juba homme õhtul Nõmme kultuurikeskuses, kus lavalaudadele astub Erki Otsman koos saate muusikutega. Tegu on üsna erakordse võimalusega, sest elava muusikaga milonga õhtuid ehk tango tantsu õhtuid on meil harva. Meil on suisa pea 30 tangot, mida me esitame, sest õhtu on päris pikk, 3 tundi. Kui juba välja tulla ja tantsima, et noh, siis see aeg läheb kiiresti, et see 3 tundi viuhti. Tangod, mis said alguse 20. sajandi algusest, Carlos Gardel, mees, keda peetakse siis tango kuningaks, tema repertuaar ja hilisemalt siis Julio Sosa, selline mees ja Ruben Juarez, tema repertuaaris tangosid. Nõmme kultuurikeskus ootab tango huvilisi külla reede õhtul 7:00. Reedel kõigub õhutemperatuur 4- ja 4+ kraadi vahel. Kohe vaatame üle, mida toob meile järgnevate päevade ilm Tallinnas. Ööl vastu homsed pilvkatte tiheneb, aga ilm püsib sajuta. Külma tuleb -2 kuni -4 kraadi. Homme on pilves ilm, pärast lõunal sajab lund ja õhutemperatuur jääb 0 ja +1 kraadi vahele. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Laupäeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 0 ja +2 kraadi vahele. Öösel vastu pühapäeva on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Pühapäeval on muutliku pilvisusega ilm, hooti võib lund sadada ja õhutemperatuur jääb 0 ja -1 kraadi vahele. See oli neljapäev, 30. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume juba homme õhtul kell 18:15. Head õhtut!